Helo na, a chroeso i holl aelodau o Ferched y Wawr, a chroeso arbennig i'r siaradwyr Cymraeg o'r newydd sydd yn ymuno â ni heddiw. Olwen ydw i, ac dwi'n byw ym Mhwllheli. A chyn i mi ymddeol, ro'n i'n athrawes mewn canolfan iaith yn dysgu plant di-Gymraeg yng Ngwynedd i siarad Cymraeg. Mai yn rhithiol rydan ni'n cyfarfod eto eleni, mae gynnon ni seremoni arbennig i wobrwyo a rhai sydd wedi dod yn fuddigol yng Cystadlaeth ysgrifennu Merched y Wawr eleni, i rai sydd yn dysgu siarad Cymraeg. Mae'r cystadlaethau yma ar gyfer pawb sydd yn dysgu Cymraeg, i rai sydd yn byw yng Nghymru a dros y byd. Mae dysgu siarad Cymraeg wedi bod yn boblogaidd iawn yn ystod y flwyddyn diwethaf yma, pan fuodd rhaid i ni newid ein ffordd o fyw. I ddeud y gwir, mae yna fwy nag arfer o bobl wedi mynd ati yn ystod y cyfnod clo, a hynny ym mhob cwr o'r byd. Rydyn ni fel aelodau o Ferched y Wawr yn falch iawn o gael y cyfle i roi sylw i'n siaradwyr newydd, ac hefyd i ddeud diolch i'r tiwtoried ym mhob cwr o'r wlad. Diolch o galon i Fiona Collins am ei gwaith yn beirniadu. Fiona oedd dysgwr y flwyddyn yn 2019. Diolch hefyd i bob un sydd wedi ceisio ar y gystadleuaeth ysgrifennu eleni. Dwi'n edrych ymlaen yn arw i ddarllen y gwaith. Y testun ar gyfer y lefel Sylfaen oedd Teulu. Y lefel Canolradd, fy milltir sgwar, ac i'r lefel Uwch, daeth tro ar fyd. Llongyfarchiadau i'r buddigwyr, ac rwan, steddwch yn ôl i gael clywed mwy amdanyn nhw. Helo, Fiona Collins ydw i, a dwi'n eistedd yn fy ardd ar bore braf ar diwedd mis Ebrill, a dwi yma i deud llongyfarchiadau mawr i'r dysgwyr i gyd sydd wedi cystadlu i ysgrifennu rhywbeth ar y thema teulu ar gyfer cystadleuaeth Gŵyl y Haf Merched y Wawr. Da iawn chi i gyd. Dwi wir wedi mwynhau darllen pob ddarn ar ysgrifennwch. Rai sydd wedi newydd dechrau ar y taith i dysgu Cymraeg, rai sydd yn fwy brofiadol, ond da chi i gyd wedi wneud job wir andros o dda. A dwi eisiau deud diolch yn fawr iawn i Ferched y Wawr sydd yn cefnogi ni, y dysgwyr, a dwi eisiau deud eto, diolch yn fawr i chi, i bawb sydd wedi cystadlu. Llongyfarchiadau i rai sydd wedi ennill, ond llongyfarchiadau hefyd i pob un ohonych chi. A dwi gofyn yn garedig iawn, daliwch ati gyda ysgrifennu a siarad a gwrando ar Gymraeg. Diolch eto. Hwyl fawr. Canlyniad Cystadlaethau'r Dysgwyr Lefel Sylfaen o dan y teitl Teulu. Yn drydydd o dan y ffigenw Aderyn y Tôl, mae Seidi Young o Gas Gwent. Ac yn ail o dan y ffigenw Eli, mae Eli Harris o Gaerdydd. Ac yn fuddigol, o dan y ffigenw Dysgwr Cyffredin, mae Janet Lewis o'r Wyddgrug. Llongyfarchiadau chi'ch tair. Helo, Janet dwi wrth fy modd i ennill cystadleuaeth dysgwyr y Sylfaen. Mi ysgrifennes i am deulu o gwalc y pysgod sy'n byw yn Nyffryn Glaslyn, sef Mrs G ac Aaron. Poblwg efo Gŵyl Haf, diolch yn fawr iawn. Shwmai, Eli dwi, a dwi'n dysgu Cymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd ers 1 flwyddyn a hanner. Dwi'n hapus iawn i ddod yn ail yng Cystadlaethau'r Dysgwyr, Lefel Sylfaen. Felly, diolch yn fawr i Merched y Wawr am y cyfle, a diolch yn fawr i fy nhiwtor i Martin Gwynedd ym Mhrifysgol Caerdydd. Dwi'n dwlu ar dysgu Cymraeg, a dwi'n diolchgar iawn. Hwyl!
Shwmai, Sadie dwi, a dwi'n byw yng Nghasgwent, a dwi'n dysgu Cymraeg a lefel Sylfaen. Dwi'n wrth fy modd i dod trydydd yn y Cystadlaethau'r Dysgwyr, achos dwi'n dwlu ar ddarllen ac ysgrifennu yng Nghymraeg. Diolch yn fawr. Hwyl! Helo, Fiona sy yma eto, ac dwi yma jyst am deud gair bach i'r rai sydd wedi cystadlu a Lefel Canolradd ar gyfer dysgwyr eleni. Fi sydd wedi berniadau a dysgwr ydw i hefyd, ond i wir mwynhau darllen pob darn ar thema Darganfod fy milltir sgwar. Fel chytha, nes i treulio llaw mwy o amser adre dros cyfnod o clo, a wedi dod o hyd o lleoliadau reit ar stepen fy nrws dwi erioed wedi gweld nhw o'r blaen. Wedi gweld y blodau, y coed, yr anifeiliaid gwyllt, ac dwi'n gwerthfawrogi fy milltir sgwar yn fwy erbyn hyn. A siŵr, dach chi wedi cael yr un profiad bod ysgrifennu am eich milltir sgwar wedi dod a i chi'n feddwl pa mor bwysig ydy ein ardalau ni a pa mor lwcus yda ni i fyw yng Nghymru fach. A felly, dwi eisiau dweud llongyffachiadau i pawb sydd wedi ennill, ond hefyd llongyffachiadau i pawb sydd wedi cystadlu. Mae'n braf iawn gweld cymaint o ddysgwyr sydd yn barod i ysgrifennu yn ein haeliaeth, a diolch yn fawr iawn hefyd i Ferched y Wawr sydd yn ein cefnogi ni i dal ati gyda iaith y nefoedd. Unwaith eto, diolch yn fawr am gystadlu. Cystadleuwch eto yn y dyfodol os gwelwch yn dda, ac da iawn i bawb. Hwyl fawr. Canlyniad Cystadlaethau'r Dysgwyr, Lefel Canolradd, o dan y teitl Darganfod fy milltir sgwar. Yn drydydd o dan y ffug enw Carw'r bywyd gwyllt, mae Teulu o flaen Pennal Aberystwyth. Yn ail, o dan y ffug enw Yr Alltyd, mae Jim Thomas o Lemster. Ac yn fuddigol, o dan y ffug enw Ali, mae Cerys Pascali o Dubai. Llongyfarchiadau gwresog i chi'ch tri. Helo bawb, Cerys dwi. Dwi'n byw yn Dubai ers 18 mlynedd nawr, ond dwi'n dod yn wreiddiol o ddinas Powys. Dechreuais i ddysgu Cymraeg yn y cyfnod clo mis Mai diwethaf, felly mae'n anrhydydd mawr i fi ennill y wobr hwn fel Lefel Canolradd. Diolch yn fawr iawn. Jim Thomas dwi. Ges i fy ngeni yn Aberpenna yn Ne Gymru. Ond dwi wedi byw ar hyd fy oes yn Lloegr. Yn fy 70au, dechreuais i ddysgu Cymraeg. Mae ein dosbarth yn Llanandras, Rhiannon Sparrow yw ein tiwtor ni. Gwnaeth fi fy annog i gymryd rhan yn y gystadleuaeth ysgrifennu. Felly, diolch yn fawr i hi. Shwmai, Gretchen dwi. Dwi'n dod o Loegr yn wreiddiol, ond nawr dwi'n byw ymlaen Pennal. Swyddog, pobl a bywyd gwyllt dwi yn y canolfan bywyd gwyllt yn Gilgeran. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 3 blynedd.
Helo, dyma fi eto yn dal yn yr ardd ac yn dal yn yr haul. Mae'n diwrnod mor braf. A mae'n braf hefyd cael cyfle i ganmol pawb sydd wedi cystadlu yn Cystadlaeth Merched y Wawr ar gyfer dysgwyr ar lefel Uwch. Wedi bod yn anodd iawn berniadau achos wedi popeth o safon mor uwch. Nath 720 yn cystadlu, safon uchel iawn fel dwedais ac amrwyaeth llawn, biwiog o thema a pawb yn ymateb i'r testyn yn ei ffordd ei hun. Oedd yn anodd iawn penderfynu fel dwedais. Nes i creu restr fer o 10 ac wedyn lawr i 6. Am bendos dod at y restr derfynol. Ond roedd yn bleser darllen y gwaith a ddechog i gyd wedi ysbrydoli gan yr un testyn. Mae tro ar ein byd wedi dod yn wir dros y flwyddyn diwetha ac oedd yr ymatebion diddorol, amrwyol a llawn sech at y iaith, at ein teuluoedd, at popeth sydd yn bwysig i ni wedi dod drosodd ym mhob darn. Fel dwedais, oedd yn anodd penderfynu. Siŵr sa rhywun arall wedi dewis rhywbeth arall achos pwy sy'n gwybod beth yw peth gorau, y pethau dwi'n hoff iawn o straeon. Felly oedd y rai sydd wedi creu rhyw fath o narratif oedd yn ples yw fi, sa rhywun arall wedi hoffi rhywbeth fwy ffeithiol. Felly, yn arbennig i'r rai oedd yn agos iawn at y brig, dwi eisiau eich annog chi i dal ati ysgrifennu yn y Cymraeg, i ddefnyddio Cymraeg be bynnag ydych chi'n mynd, pryd bynnag mae'n bosib, achos mae'n addech o gwybod bod cymaint o bobl sy'n siarad Cymraeg fel fyna yn ail iaith gyda safon mor uwch y iaith. Llongyfarchiadau i chi i gyd, llongyfarchiadau y rai sydd wedi ennill a diolch yn fawr iawn, oedd yn plesur mawr darllen eich gwaith. Gŵyl fawr. Dyma ganlyniad Cystadlaethau'r Dysgwyr Lefel Uwch o dan y teitl Daeth ar fyd. Yn bedwerydd o dan y ffug enw Ffordd Newydd, mae Cas Wilog o Rhiwlas Bangor. Yn drydydd o dan y ffug enw Fforiwr Traeth, mae Madeleine Harvard o Arberth. Mae'r wobr yma'n rhoi pleser arbennig i mi gan fy mod wedi dod i adnabod Madeleine yn dda dros y blynyddoedd drwy'r cynllun siarad yn Sir Benfro. Rydw i mor falch ohonat ti, Madeleine, ac yn falch iawn dy fod wedi cystadlu. Yn ail, o dan y ffug enw Corff Cofion, mae Lynn Blanchfield o Aberystwyth, ac yn fuddigol o dan y ffug enw Eryr Moel, mae Sheila Iomans o Ffordd Llanio, Tregaron. Llongyfarchiadau i chi'ch pedair. Llongyfarchiadau gwresog i bob un ohonoch a gystadlodd. Rydym mor falch ohonach i gyd a'r gwaith caled a chymrofiad i ddysgu'r iaith a'r ferchog. Sheila Yeomans diw i. Dwi'n byw ger Tregaron, Ceredigion. Fy nhiwtor yw Carol Thomas o Dosbarth Canolradd, Llangeitho, athrawes amyneddgar iawn. Mae fy stori i o fy mywyd yn flwyddyn ryfedd 2020. Yn ffodus, cafodd dro da, felly draeth tro ar fydd. Dwi'n falch iawn ac yn hapus iawn i ennill y wobr hon. Diolch yn fawr i Ferched y Fawr am Cystadlaethau'r Dysgwyr. Diolch yn fawr iawn. Lynn Blanchfield dwi, Cangen Aberystwyth, a dwi wedi bod yn aelod o Ferched y Wawr ers 7 mlynedd. Dwi ar ben fy nigon yn ennill yr ail wobr ar lefel uwch. Dwi wedi mwynhau cystadlu dros y blynyddoedd, gan bod cefnogaeth Merched y Wawr i ddysgwyr yn anhygoel.
ac yn sgil hynny dwi'n werthfawrogol iawn o allu cymryd rhan yn Newyddiant Cymru. Diolch o galon. Madlen Hafod dwi. Dwi'n byw ac yn dysgu Gymraeg yn Sir Benfro. Nes i cymryd rhan am y gystadleuaeth oherwydd dwi'n hoffi hir. Dywedodd yn hwter am y gystadleuaeth ac wedyn wnaeth fy ffrind iaith annwyl sy'n aelod y Merched y Wawr fe annog yn fawr a chefnogol oedd ffrind arall hefyd. Dwi'n fach iawn fy mod wedi dod y drydydd. Felly diolch fawr iawn Gaenor ac Anharad ac Harris a Merched y Wawr wrth gwrs. Diolch. Helo, Kate Willock, a dwi'n byw yn Rhiwlas, ger Bangor. Ac blwyddyn yn ôl, mi nes i rhoi gorau i'r gwaith, a dwi ddim yn licio'r gair amddeol, ac penderfynes i mae rhaid i mi wella fy Nghymraeg, felly mi ymunes i efo'r Merched y Wawr am rhai resymau eraill hefyd, achos mae bobl yn Merched y Wawr yn glên iawn, ac nes i trio rhai cwrsau a pethau fel yna, ac hefyd dechreuais i grŵp bach paned a sgwrs, a efo help rhai o'r aelodau Merched y Wawr hefyd a rhai arall yn y pentref. Ac roedd un o ffrind fi yn y Merched y Wawr yn y grŵp yn dweud a fi beth am geisio yn y Cystadlaethau'r Dysgwyr, felly penderfynes i ymgeisio. A ges i cymaint o hwyl i wneud y peth, ac dyna ni, popeth. Ta-ra! Wrth gloi y seremoni arbennig yma, mi hoffwn i ddiolch i Rhian Beb am ein diddannu. Gan wybod fod Rhian, sydd yn aelod o Ferched y Wawr brodd y fi, yn gefnogol iawn i'n rhai sy'n dysgu siarad Cymraeg. Gobeithio i chi pawb ohonoch fi fwynhau'r dathlu, sef dathlu llwyddiant bob un o'n siaradwyr newydd ni. Hwyl fawr i chi am y tro, a diolch am ymuno efo ni heddiw.